Diphu rongsopi angkang kacheleng atovar mesen ave. Kheroni ahavar thanmangpi inut apran kacharmut. CEM anghoi aphan rat chari amongve kethur. Kardom, neli Karbi abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi ahithi pi angkang aketer alang kepaleji aphan adong mate drain isi natak kemesen kave ajok keter ke-er alang tovar bithesi kili. Anchot ta kali rongsopi angkang kacheleng atovar akrong nata kemesen ave. Diphu rongsopi angkang kacheleng atovar akrong do-an isi ta kemesen pini arni anta ave lapen kedo-an a-drain ave keruithu kaselam pon ave. Drain ave keruithu kavedet ajok tovar bithesi lang kili pen tovar akrong do-an ta heno laplo. Bonsitame kedamtang arni penta Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu bangphi atum tovar heihui kaselam ponji aphan matha ponpe. Lasi non Diphu rongsopi arat atum non kachariji abangphu bangphi atum kacheleng atovar akrong do-an ta kaselam ponpo pusi ning chepathe rinti. West Karbi Anglong Kheroni ahavar Bagisa Dubi Tilha Bosti LP School athanbangpi Vosik niphai 25 arni apran charmudet pusi Kheroni pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Manghumeme angbong methang kokthat kachipi pen apran kacharmut athanbangpi amen Deepika Rani Das. Arta ningkan 32 pusi keton kelang atum pen pangthekpon. Chiklojon truck a-oso angnosi thanbangpi Das apran kachi-en puta birta longponthu. Keton kelang atum pen laso aputhak tarlip bomlang. Karbi Anglong Autonomous Council kilik amongve pihamdet aphi Karbi Anglong along CEM amongve apai japang chenglelo. CEM komatlo kekhipo, CEM anghoi aphan MAC atum arplin bomlo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik amongve ham-etlo. Nonke CEM amongve pai japlilo. MAC bang 24 angbong komatlo CEM kekhipo. Aphrang abarim CEM Tuliram Ronghang ma, Roton Teron ma, Mainte Jagat Sing Engti po, labang kethom pen anparta komatne dolang ma. Angkrak pen birta kelongdun ateng ke non ove kimi angbong pen inut kehaidun rat akam sitame chepaduk parpik abangphu aphansi kepek ponji aphan kithik pontang alam ta chinidun. ছটা জিকাই পেলাই পাঁচটা EM আমি পাম আৰু আমাৰ বোকাজান LAC-ৰ পৰাই আমি CEM, Karbi মানুহ এজন, এজন MAC-ক আমি CEM বনাম বোকাজান LAC-ৰ। Lasi ahokpet matsi CEM kekhiji ma lake aporsi chinipo. Lapen laso alam ke Karbi Anglong Talabir along ta chethan hurlo. Hithi kulat, dampri damphro, ingtat kecho akulat, lang keso kejun akulat, hemhong along anta CEM komatlo kekhipo laso alamsi panghun monlo. CEM anghoi aphan chot kali, MAC atum ta EM kelongdunji aphan songjapo atum pen chethan palamso bomtanglo. Ajahak a-MAC atum ke EM longle aphrang ta ason son arpu kelongji aphan chepetdun bomtanglo. CEM magic chair along komat tong kangni longjine, lake pini penap inghong nangjilang. West Karbi Anglong havar Vosik niphai 24 arni aningve number 2 Amri MAC constituency along BJP klembang atum aphan solajong pen kethurdun pen kehaidun abeheri atum areng kepaso pusi Baithalangso pen KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Solajong mate independent pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along number 2 Amri MAC constituency pen karjapdun D Yuping Maslai abeheri atum BJP aklembangphu atum aphan katumpra ajok inut BJP klembang areng keso. Areng keso Anil Puma aphan Jagiroad Nursing Home alongsi selang ponbomlo. তো মাৰপিটটো কোনে কৰিলে? মাৰপিটটো পাবলে কৰিছে। পাবল। কি পাবল। পাৰ্টিৰ হয় সি? নহয়, সি পাৰ্টিটো। নিৰ্দলীয়। এইটো অসীম মাছলাৰ পাৰ্টি। অসীম মাছলাৰ পাৰ্টি। কিয় মাৰিলে আপুনি? কিয় মাৰিছে মানে, ইহঁতে ঘৰত আহি পেলাই দিনটো ইহঁতে এনেকুৱা কৰি আছিলে, তাৰপিছতে 8:30টাত মাৰিছে আৰু মোকতো। আমি টিভি চাই আছিলোঁ। কেইজন আছিলে ইহঁতে? ইহঁতে আছে চাৰিটা, পাঁচজনমান আছে। Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, like bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.